Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Ciko Aplikasi Komputer. Kali ini mancing tengah malam, ngeri-ngeri sedap episode 2. Kali ini ditemani 2 orang teman saya. Ini semuanya adalah ahli mancing khusus tengah malam. Nah, ini lihat ya, sekitarnya. Ini hutan belantara, gelap semua. Nanti kita jajah spot. Nah, ini tengah hutan, gelap gelita. Ini jembatan ini sangat mengerikan sekali. Ini persiapan mancingnya. Modal gini. Ini adalah spot andalan. Mancing ngeri-ngeri sedap. Ini teman saya yang satu ini masih sibuk dengan senter ya. Nah, ini tuh. Ini mana ini? Belum ada yang dapat. Belum ada tanda-tanda. Selai terus. Mau dimakan? Sudah mau dimakan katanya. Kita lihat. Nah ini, aduh sayang sekali belum beruntung. Kita lihat sekitar hutan belantara semua. Nah, hutan belantara semua. Mancing malam, tengah malam, ngeri-ngeri sedap.
satu. Saya tengok. Sudah ada perlawanan, udah gerak terus. Ya cus, iya. Ikan lais loh. Ingatlah ikannya. Nah, ini dapat ikan lais besar. Besar, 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 besar. Nah, 2 jari ya mas, 2 jari. Wah, 2 jari. 2 jari. Nice. Yang satu belum ada perlawanan. Ini sudah mulai pasang umpan lagi. Umpannya pakai umpan apa mas? Pakai cacing aja mas. Cacing ya. Cacing. Ini adanya di Kalimantan aja ikan ini. Ikan lais. Dan biasanya itu kalau keluar itu memang jam-jam segini. Tengah malam harus ya. Malam. Tadi sempat mencium aroma wangi ya mas? Iya tadi. Sempat sebentar. Aduh, Ya mudah-mudahan tidak ada apa-apa mas. Iya, pasang lagi di tempat yang sama. Ya, langsung. Langsung. Dipaskan mas. Nah, sepertinya kita harus pindah teman, karena semakin lama aroma wanginya semakin pekat. Kita pindah aja mas. Ini peralatan pancingnya. Tambah malam tambah harum. Kita pindah saja. Kita baru dapat 1. Kita pindah. Kita pindah spot lain. Istimewa. Nyangkut ya ning gontangannya. Dapat patin. Patin besar. Nah, spot kedua ini agak-agak gelap teman-teman. Agak gelap. Spot kedua ini agak gelap. Tapi mudah-mudahan aman, nggak ada aroma wangi lagi. Langsung strike. Patin lagi. Kuy. Up. Patin lagi. Berapa jari mas? 5 jari mas? 4 jari. Masuk sudah buat lauk ini. 4 jari. Malah beruntung kita di spot baru ini. Nanti kita naik perahu. Tinggal sudah malam-malam bahaya. Udah agak gelap nih. Justru malah agak gelap, ikannya malah banyak. Duh. Besar. Nah, ini umpan yang kedua. Gelap banget, sungainya gelap banget. Di spot yang kedua ini. Nah, agak lama mas. Ikannya bunyi terus.
Strike lagi mas. Strike lagi. Besar. Cepat angkat mas. Dulu. Lepas. Auto rilis mas. Auto rilis. Auto rilis. Duh, senternya sudah nggak kuat ini mas. Ini gara-gara tadi mas, aroma wangi tadi nih mas. Baterainya langsung habis teman-teman, gara-gara aroma wangi di spot pertama. Strike lagi mas. Strike lagi mas. Jangan sampai lepas. Jangan sampai lepas. Putus mas nanti mas. Alhamdulillah. Agak deket mas. Berapa jari? 5 jari nih mas. Masih 4 jari juga. 4 jari. 4 jari. Nah, ini. Awas, mati mas. Suara-suara, ada suara-suara aneh mas. Kita lanjut apa gimana mas? Kalau suara-suara aneh lanjut orang gitu. Lanjut nih. Pindah. Enak mas gimana? Pindah mas. Suara ngamuk. Suara aneh mas. Pindah. Udah mas, kita akhiri aja teman-teman ya. Udah kita akhiri aja, kita pulang saja ya mas. Sampai jumpa mas. Tutup mas, open. Terima kasih masih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.